Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, la konkorda ho alokasaun orsamentu husi Orsamentu Jerál Estadu 2025 ba Ministériu Públiku no ba pensaun vitalísia ne'ebé ho montante boot liu. Mari Alkatiri liuhusi konferénsia imprensa, kinta-feira, loron 7 fulan Novembru tinan 2024, iha sede Komité Sentrál Fretilin, Dili. Eis-Primeiru-Ministru ne'e preokupa ho montante orsamentu ne'ebé aloka boot liu ba Ministériu Públiku, no mós ba Fundu Pensaun Vitalísia nian, iha Orsamentu Jerál Estadu 2024 nian mós, sira la konsege ezekuta ho di'ak. Primeiru, ha'u la konkorda tanba sira la konsege ezekuta. I kapasidade ezekusaun ita koñese. Atu dehan ezekusaun ho kualidade, menus ainda. Kapasidade Fundu Infraestrutura de'it para ezekuta loloos ho kualidade, 400 milhões. Ida mak ha'u hatete iha kualidade. Uma boot mak imi haree. Estrada boot mak sira loke ne'e, sira sai boot. Imi rona ha'u hatete, imi akompaña. Ne'e sira sai boot. Estrada boot mak tau halo ne'e, hadi'a tiha ona, depois kareta toda boot mak halo estrada ne'e sira atu. Mas ne'e ligadu ho sidade laran ne'e la'ós kamiaun ho toneladas, toneladas mak la'o fali estrada. Halo tiha estrada boot, populasaun rega estrada ne'e ho bee. Ne'e presiza halo aat estrada. Tenke iha vizaun téknika ne'e tenke iha todu hamutuk. Labele halo de'it, halo de'it, halo de'it, i depois la iha kontrolu. I depois kuandu halo infraestrutura ida, ó tenke iha orsamentu mai oin, ó tenke tau 15% para manutensaun infraestrutura. Se infraestrutura ne'e la iha kualidade, 15% mós la to'o. Ne'e manutensaun de rotina. Tanba ne'e, maluk sira, ha'u ko'alia ne'e, la, tanba ha'u preokupa ho rai ne'e. Ha'u preokupa ho rai. Agora, ita tenke konsentra iha osan ita haree, gasta, i la iha rezultadu. Hakarak dehan pensaun vitalísia tenke taka, taka. Mas husu ba sira be agora simu fatin rua. Sira be tenke respeita. Simu nafatin pensaun vitalísia, i simu regalia hanesan, hanesan titulár, titulár. Ha'u la protesu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.